Lakhain ko ratrok Duarbogri MSC constituency under Rongbonghat PS Lapen, Thedong PS Palongni PS along EM Richard Tokbi special booth level visit kedam. Labangso special booth level visit kedam amelong Rongbonghat BJP local committee president Sar Singh Teron kichari pon amelong secretary Joseph Rongpharpen aluhi pachini ponpen aluhi aman pen kachitong dun lake Karbinglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi social welfare board chairman Run Rongpi Duarbogri BJP Mondal president Amoron Terang Duarbogri Videsi chairman Sarkoi Rongphar Dekthor Town Chairman Jacob Tokbi, Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang, Sorkar Gangbura, Rongasar Lapen, Duarbogri BJP Mohila Morcha President, Kache Singh Narpi Penchenglok Penang, Duarbogri Constituency BJP Apan Ki Kroyarat Penke, Kithe Kidinga Tum Penang Anche Tongdun Ti Penke, Team Dehoria Tumpen, Ame Kang Pualun Parjupon. Rongbonghat PS Lapen Thedong PS Chingrum Pet Pen, Hiri Pen, Rongbonghat An Bike Release Tame. Pajeng Ponsi, EM Richard Tokbi Phan Kang Thum Karne Ajai Mix Tami Dengpon. Lapen meeting Cheng Cheprang, Rongbonghat Mongol Singh Rongpi Ahiamalong, EM Richard Tokbi Sang Damlo. Lasohu Sikari Terang Penjapon Linsi, Rangsali Rongarat, Tovar Kaveka Sakalam Chithandunlo. Lapen ke EM Richard Tokbi ta Rangsali Arar Tumaphan Tovar Nang Pipopusi, Aning Pathepon. Lapen APHLC pen don plikebra pli lapen Congress atum pen don troxikebra sirkep lapen all total don pharo sira inkora ke thom atum pen BJP along joining dununti lapen EM Richard Tokbi meeting along kaningje ponatengke BJP Sarkar chari pona hut PMAY jai himso orunodoi all age pension pen kapre schemes tame dopiklo puta ningje pon Lapen Hanbuka Arleng along Tovar ka hingnu puke nilita chinilo. Lapen WhatsApp groups along ta controversy dopiglo. Lasi Dr. Himanta Biswa Sarma, Dr. Tuliram Rong Hangatum, Kanghon Kangjinso Thepar Pigajo, Mirabheti Pen Thedong, Rongbonghat Atovar, Tender Call Etlo, Lapen ke work order ta pi etlo. Lapen non chiti penlote kam tame Chengpon Pitpo, Lasi, Christmas ahud anke black topping atovar, Teroi Long Po Puta, EM Richard Tokbi Pen, Ningjepon. Rongbonghat Lapen Thedong, polling station Panglum Pepen. Ini laso amai long. Ningarong pik hanja, ke Ongdung, BJP fan ke Kroitum, local committee, a president secretary. Rongbonghat Lapen Thedong, President Secretary Local Committee atau pana kiro kilo. Lapen BJP kiklaim kedam misen pen ajok pinier ni. EPHLC pen bang plikebra pli lapen. Congress pen Indian National Congress pen 79 all total 123 of family pini nang joining lo. Lake BJP afan ning kithe pen ajok Kiklaim kedam misen ku thek ponlong development mate poriborton ku thek ponlong panajo lapen Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister of Assam ke Japon misen penajok lapen Karbianglong long Dr. Tuliram Ronghang Team Karbianglong mate BJP a party ke Japon misen penajok overall 26 constituency development kiklaim pon thek ponlong pen Ajoine si pinier ni ako muni datum aning chirusi APHLC long pen a party pen COC Congress long COC pini BJP long nang joining lo na pen kevang journey sa men nang join je tum dole atum nilifan nang contact lo local committee a president secretary tum ben birtana pi do constituency angbong along polling station long in kora ke thoma atum angbong tame na pen tu afan itung welcome lo kidengi afan itung program ding pon bom lo along tin along a polling station long kiwangji arni a meeting laso a special booth visit a meeting atora program long join a program ding ponji hala sun same na tum thek pon long ji nasi ningatlong pen akiro people ke kedam tang poran ke ni ke position si do bom lo Ningkan cap dambong mang bon piningan ningkan cap an ke ni position ang sidolo
Apart dari long sama ni non kedam tangke PS long ke EPS RC presidency claim bom. Sama ni munti tu lab lo BJP tu ke claim kedam ke mesen penapot. Athema itu masar. Richard Tokbi sama itu doar bagri phan kang hon ke pahuman pen. Kita kon long pen si. Aku ni ning mathalo. Ni jong si alang tum along position tu bom bote ni tum adim. Mante area khe ta develop le to puni ning che matha se ko pini apone peser si pen che o se BJP long che wang thulo Lapen jase met chuni ri perfect lo itu masar tu long hang pon same ni tum dak de huri mante dor bagori long same anang li non kedam tang an same tu bai em richard to bi man kang hon son jakong na PPS son thanang PP tu bomra ni tum ki duk ke lak to manang che lang pon bom theki phan ta me alang ni phan same chuni ri pen chuni ri pon do ladak kopiat thi Congress men CEO di BJP nang chepok du nang kong ma labang solam thi ni li nang li tuma pa chini bon po kidam tanga por nilitum Congress along ke claim dun nilitum abang hutin anutin sitame nilitum youth along sitame ajo bhelo bo sitame kedam ni an sitame kaching ki chathani an sitame nilitum claim dam dun lo mon sitame Congress along nilitum lang bom lo no puanda nilitum ding ka Thedong athai vede la sojo ne si pinia por nilitum congressman COC BJP long bangin ang kolo Lapen ke akero pipar pegi pini ilitum doar baguri ninga chithenai Lapen ninga ching samnai alangli local MAC mate education yem Richard Tokbi hitame alangli tum ning aklong pen nili tu manang ke welcome pot alang li bana kero bi berpik lo Lapen ke Thedong lo nili tum ditame council non ke chari bom tim kar beng long Dr. Tuliram rong ha alang li sitame ke claim kedam ke mesena job ni tum Thedong long si Lapen yud atum sitame nili tum yud tum pen bonon ni tum ning rung dun si labang so BJP along ka cepa ok dun pen nilitum ning samlo Lapen non ki bangi election na bangi nilitum amsu se BJP avut ki pa ong pen aho or ki pidui mati nilitum chisiglo News report Carbing Long Line.